Sawv mas me neeg tau tag peb neeg puas yog ne? Tseem tau tag nkaus los tshuav neeg peb na. Tab tom ua xwb neeg peb li yog lawm. Ho yog meej tau peb neeg puav leej yog ib yam mas li yog. Peb ua tua koj. Kuv yuav rau tau. Koj nyiam poj ntsuam ntawd koj yuav swb los haus. Yus poj ntsuam ntawd yuav los haus ces yuav thwm tau twg. Haus, sib meej los, sib meej los. Peb haus tas, cov no mas tsis tau haus. Sib meej. Nej koj noog koj cov dab tsi nej txiv tsis kam haus mas kuv li tas, koj hais nej txiv cov, nej txiv tsis kam haus kuv pab txais muab rau koj li mas rov qab hais dua koj li mas noog kuv. Cov no koj saib, mus los qhov qub. Ib ntsis tsev tau viaj no tab tom yuav haus. Cawv kho los cawv thiab. Kuv, peb xav tas tuav ntsis cawv txhum los has lug txhum. Txais ntsis cawv xwb txhum thiab los yog has lug tsis yog txhum ne. Muaj ob lo lus has mej noog seb txais ntsis cawv txhum los yog has lug tsis yog txhum. Yog tus txhum. Mej sam ob lo lus seb yog tus tias tus txhum tsis haus. Vim tas nej khob tsev mus ib qhov has mas. Kuv tas haus ces tuaj kom nej txiv. Mej tsam lawv los mas haus tam sim no. Yog mej tsam lawv tsis los mas, nej mas tsam lawv rau mej noog na. Yawg xav tau rau koj tus koj. Kuv tsam lawv no koj, koj tsam lawv yog koj yog tus daus tiag na, mas tab sis mas koj haus lawm. Koj haus tau txug kuv mas koj haus tau txug kuv mas koj, peb tham tham mas tsis tau dab tsi na. Koj haus tau txug kuv mas, ces twb mas haus txug 12 teej na, pij tsav lawm mus tsav los na, mas saib tus twg thiaj tus yog na. No nej txiv, nej txiv txais nkaus tag nrho. Tsam no tus twb tau cawv, ces tus tsis leeg nyias leeg nyias khob li cov no. Ho tus tsis yog no mas yog no tsis leeg, yog no tsis pom tsev dab tsi, yog tsis pom qab hais thiab. Nej txiv ces, no ntxim cawv. Thaum koj laug zeb tsis tau txais lub lug, koj laug zeb ces tsis tau tus qos laug zeb tias, yog twg, muab qee cov me haus coj li. Haus tsis Ces mam li has puas tag has, peb lus mej, peb lus mej tsis ntseeg puas yog? Tus ib mas tsis paub, mas tus koj muab nyiaj mej haus mej tsis paub tab vem nyiaj los, ho nej txiv no mas mej haus qhov koj tuaj mas mej lawm tab mas mej haus tuaj lawm mas mej twb haus mej tuaj lawm tab mas vem nyiaj haus lawm hab vem nyiaj txais los tes mej vem nyiaj cas tsiv cas tso lawm, tsiv cas tso mas has tas haus cawv tuaj nej txiv no mas sab tim no yog vem tso, nyiaj los nej tsiv tso vem tso tas yog cov tso lub npoo los lub npoo yau, lub ntav ib ntav. No mas nws koj mas, thaum mas koj tsis tau yog npaum cas, tau npaum cas no tom teb ntawm no na. Pob kws no npaum cas. Hnub no kuv muaj thiab tab sis kuv nplav xwb. Tub no ces nws thov ho cov ntawm nws cov. Npam no tau diav, npam no xe, tiam npiaj no. Tshuav coob tag Ua mus ne, txhob muaj zoo os. Txhob muaj zoo os. Kuv ho ntau kawg li os. Koj yeej ne, yog koj ib ntau neeg zog. Ib ntau neeg zog. Txhob muaj zoo na. Ib plas puab sib mas muaj zoo na. Peb kuj peb tseem los haus ib khob thiab cov phooj ywg nej saib, ntau tshaj plaws li. Ces koj haus ib xeeb ntau mus yog. Yuav swb los, yuav swb kuas seb mej has cas, mej haus ob peb khob mej yuav paub. Leej twg swb mas tig ho nto mus mas leej twg. Tus tom qab mas vim yog nws tsis paub tsis nws kwv tso tau pluav tuaj yus xwb. Muaj pob tsaig ces nws nrau nrau plas qhov muag daj ces nws xauj ces ua cas yog pob tsaig xwb. Ib xeeb koj tau mus. Lam dlav rau nws lus. Ib xeeb lam dlav kom ib xeeb kev ntshai, cov nws yuav lus mej tham mej leej twg ntaus neeg mas.